Wait lang. Pag wala pang hilab, huwag ka muna umiri. Masakit na, hindi pa. Ha? Masakit. Lakasan mo yung boses para marinig natin. Ha? Pag masakit, 1, 2, 3. Ganon. Imagine mo parang tumatay ng matigas. Yung parang matigas na pupo. Sige. 1, 2, 3. Then, push. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isa pa, isa pa. Go. Isa pa. Kaya mo yan. Ayan na. Sige, tuloy. Yan, very good. Baba mo lang yung pet mo, may angat. Baba lang yung pet. Sige. Sige, tuloy. 1. Sige, kahit ikaw magbilang. 1, 2, 3, push. Yan. Hindi mo ba kaya? Yan. Baba lang yung pet mo, nak. Baba. Bangon yung ulo. 1, 2, 3, push. Yun. Isa pa. Last. Isa pa. 1, 2, 3, push. Very good. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, okay. Isa pa. Last. Last na to. Last na. 1, 2, 3, push. Sige, tuloy. Dito yung sarado mo yung bibig para hindi lumusot yung... Okay. Baba lang yung pet mo, baba. Ayan na, sige na. Last na to. Tuloy mo. Sige, tuloy. 1. Sige na. Pero na. Ayan, isa pa, tuloy. 1, 2, 3, push! Isa pa, tuloy mo. Very good, tuloy. Isa pa. Sarado mo yung bibig, tapos ganon. Sige na, tuloy. Ito na yung baby mo. Ayan na, sige, tuloy mo. Diretso lang. Diretso mo. Diretso, sige, isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Go, push ulit. 1, 2, 3, push. Sige, isa pa. Last. Isa pa. Sige, push mo pa. Ayan na. Okay. Dahan-dahan lang, please. Sige, konti na lang. Cool si baby. Teka lang, baka mo lang please, open mo lang. Okay. Kamay sa dibdib. Relax ka lang muna, paiyakan muna natin. Okay lang baby mo, wait lang. Kamay lang sa dibdib para makapagpahinga ka. Nauhaw ako. Oo, later na. Sandali lang. Baby out. 12:43. Iyak na iyak. Opo. Iyak ka din ang baby. Kuya, mamaya na. Mamaya na po. Hindi pa tinatawag. Tatawagin po kayo pag okay na. Kailan piso. Sapa. Kaya ka na, nahirap ka pang hinga. Hindi na.